Sa lanob kan pigrerentahan na harong sa Purok 2 Barangay Panarayon, Bakakay, Albay, may hiling paan man siya nindugo gikan sa kamot kan 39 anyos na si Myla Cardano na pinagsasaksak nin 24 beses kan sa iyang dating live-in partner na si Jonathan Buela, 42 anyos kan Purok 7 Kadakulaan, Barangay Sugod kan parehong banwaan, pasado alas 10 din banggi, Martes, Marso 7. Ang 12 anyos na aki ninda Myla asin Jonathan, tandang-tanda pa ang naging komosyon antes ang pananaksak kan sospek. Istorya niya, huli ta kumpleanyo kan sa iyang tugang, nagkaigwan nin halipot na pagtipon-tipon sa indang pigrerenta ka na residensya ang sa iyang ina asin ang sa indang mga kapartidaryos. Katunayan, inimbitahan padaakan sa iyang ina ang sospek. Kan tapos na ang pag-urugma, uminabot ang sospek na nasa impluensya nin alak asin nagpuunang mag-amok. Antes ang pananaksak, siya subuot na ang inot na pig-initan kan sa iyang ama sa paagi nin pagtulok sa iya. Ang pagsuriyaw kan sa iyang ina asin kan sa iyang mga tugang, binutosan subuot siya kan sa iyang ama danga nagpasiring sa iyang ina. Digdi na pigparatandul asin pinagsasakdan sa iyang ina na si Myla. O di nagtaram si Kuya Dandan, butyanan mo yan, taake mo yan, kanadangog ni man. So pangarang ko, di nagluwas si ma, duman ako binutyan na si ma pinalit, luwas si ma, nagduman man si ma sa duyan, madulag, di naabot subuhok, buda ka ito, tinandol pa siya duman sa pustik ang kahoy, buda pinaigda, duman natig para saksak. Base sa mga testimonya kan mga testigo, nagpurbar pa man subuot ang biktima na magdulag, alagad day naguntok ang sospek hasta sa binukod ang biktima. Digdi mismo sa likod kang natitindugan ko, digdi binawian nin buhay ang biktima. 10 metros hali sa pagrerentahan nindang residensya. Huli sa namating komosyon sa nasambit na residensya, tulos na nagresponde ang mga tanod sa barangay na saktong nasa pagronda. Digdi man naakton ang sospek na papadulag bitbit ang ginamit na panaksak. Kung pag-imali mo kutsilyo po sir, tigpapababa mo sa kutsilyo sir, na ibaba tabi sa kutsilyo na i-surrender. Tapos pag sabi sir, binadulan ko na po sir sa digsa may kamot sir. Tani mababa niya so Nagbalo ba siya, sir? Pagsigaw noon, niresponde, tumakbo. Nung nasalubong ko po siya, umatras ako, bumalik ako, tinawag ko si partner. Iyon na po itong nakaano na po kami. Pabalik duman na po siya, lumaban na kami. Tig-ano na po kami, tig-ambahan na po kami. Sigun kay punong barangay Elias Banyari Sr., sarong taon naman na nag-aarkila sa indang barangay ang biktima kaiba na patkening aki. Nagtatrabaho bilang katabang sa harong sa syudad ng Legazpi ang biktima. Minsan sa nasubuot mag-uli ang biktima, asin solamenteng ang 17 anyos na mato ang aki ang nag-aasikaso asin nawawalatan sa tulupang tugang. Mayo man na record sa barangay ang biktima. Dapat mag-irintindihan ang mag-agom-agom. Minsan, lalo na ni mga aki-aki pa, sa silos nangyayari ang mga arugaan na insidente. Kaya ako nakikimahirap po sa mga mga kabarangay ko, nalikayan ta ang mangyari yung naarugay ta. Para sa nabayaang ama ni Myla, mabuot, mapinadaba asin responsabling aki, tugang asin ina ang biktima. Dai niya sa nadahunaon na sa siring na sitwasyon matatapos ang buhay ni Myla. Ginibo niya kay Myla sa mato ako, dapat igwas siyang parusa sa totoo ko. Kasi siyempre, makulog man sa lubot ko, taki ko baga mato ako. Yun man sa nampigo ko niya sa iya. Dahil man nakaano sa iya, sinakat niya sa harong. Birthday naman kang ito si so bunsong babae, so bunsong babayi. O kundi nga na kaputan siya sili, so mato Sigun kay Police Captain Romeo Belen kan Bakakay MPS, selos ang pigtutok dong rason kung taano tanako ang saksakonin 24 beses kan sospek ang biktima. Normal lang siguro na nagkakaigwa iriwal. Tapako man kuan ang perfecto talaga ang kuan. Ang kabos na mag-araw, nagkakaigwa man talaga ang diit na pag pasuruway-suway na minsan nga minaabot sa physical na pangungulog. Pero dapat so kuan ang pinaka-the best diyan kung magkaigwamang ki problema ang sarong mag-agaw bago nga magturo kay puan isettle ganing dai kitang magabat na pag-isipon. Napag-araman man,
na dati na nakakulong ang sospek sa kasong attempted rape matapos na baluon na lugusan ang mato ang aki kan biktima sa primero kaining esposo. Binaluman kan news team na kwaan pahayag ang sospek alagad nagsayuman ng maghampang pa sa kamera. Sa presente, nasa angatanan nin kasong homicide ang sospek asin nasa kustodiya na kan Bakakay Municipal Police Station. Nakapatente naman ang bangkay kan biktima sa residensya kan siyang ama sa barangay Sugod kan parehong Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.